Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 17 mayo killamanta. Ñawpaj kaj Pedro p'anqapi jatun yupaynenqa kashan phisqa, juch'uy yupaynintaj kashan 7. Ajinamanta Tata Diospaj parlaynenqa niwanchej: Imamantachus phutikushankichej, tukuy chayta Tata Diosman saqepuychej, imaraykuchus pay qankunamanta qhawashan sapa p'unchay. Munasqa runamasi, kay pachapeqa noqanchej rikhunchej kan tukuy llakiykuna, tukuy phutikuykuna, tukuy nanay y tukuy ñak'ariykuna. Wakin p'unchaykunapeqa noqanchej anchata phutikunchej, llakikunchej y chayanchej unquna p'unchaykunaman. Pero Tata Diospaj palabranqa niwanchej si phutikuykuna llakiy kan noqanchejpaj kawsayninchejpi u familia ukhunchejpi chayqa Tata Diosman saqepunanchej tiyan, imaraykuchus pay noqanchejmanta qhawashan sapa p'unchay y pay yachan imatataj pasashanchej sonqonchej ukhupi sapa p'unchay. Y chayrayku chay calmawan cheqanchaypi sayasqanchej y ruwasqallanchej apawasunchej kay ñak'ariy y llakiy pachamanta, jaqay janaj pacha wiñay wiñay kawsayman. Si Tata Dios kashan qampi chayqa, u kashan astawan pataykipi chayqa, mana kanchu imamanta manchachikunayki. Tata Diospaj palabranqa uj k'anchay pikunachus kay laqha kawsaypi kashanku chay tukuy runaspaj. Kay pachapiqa llakiykuna, manchaykuna, tukuy imaymana ñak'ariykuna noqanchispaj ñawpaqinchejpiqa kashan. Y chayrayku noqanchej munallanchejtaj Tata Dios sonqonchej ukhupi kawsananpaj. Chay cheqanchaypi ruwasqallanchej y chay cheqanchaypi sayasqallanchej kay ñak'ariy tukuy mana allin kaymanta urqhukapuwasunchej y yanapawasuntaj rinanchejpaj jaqay janaj pacha wiñay wiñay kawsayman. Munasqa runamasi, kunan Tata Diosmanta mañariyta munani tukuy qankunapaj, si llakiy u mana allin kawsay wasi ukhupi kashan chay tukuyta Tata Diospaj makinman saqepunanchejpaj. Munasqa tatayku janaj pachapi kunitan qan kashanki. Kay tukuy wawasniyki pikunachus kay programata uyarikamun sapa p'unchay. Chaypaj mañarikuyki qan yachanki tukuy llakiyninku, tukuy phutikuyninku sonqonku ukhupi kasqanmanta. Qan yanapay sapa p'unchay ñawpajman llojsinankupaj. Qan yanapay tatay mana manchachikunankupaj y rinankupaj jaqay janaj pacha wiñay wiñay kawsayman y qanwan chaypi kawsakunaykupaj. Y juchasniykuta pampachawayku y sapa p'unchay llimphuchawayku kay ch'ichi sonqosniykumanta. Chay tukuy imata mañarikamuyki Jesucristo wawaykej sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.